Isor ni kautma chung ha na, tini rao bai khe Isor ni kautma ang sani khaphang uaingsouhmo le, chung brouh mnusu rao chung thang tongnai ha sing khe, chung mungbroi mungba tui chung betha nangthouhma ong ou, chung thang tongnai ni panda wo, brouh mnusu rao na. Ro purthimbi yo chung thang tongnai ni panda wo mungbroi ba mungba pho no hingmai ou, abo mungba ma le kma phi. Chung thang tongnai ni panda hing ha sing khe, keha khe chung nang ou se de, keha khe rangma chung nang ou ne, rangma nouhba chung thang tongnai ni panda nang ou. Knoima le tma hing sing khe toi nang ou, brouh rao ne thang tongnai ni panda toi nang ou. Kethamma le tma hing sing khe chámung chung nang ou ne, chung chámung chámo bai khe se chung torsam le khe. Khe kebroima khebu bo karamo, bo sal ni karamo phaing chung nang ou ne. Tre keha khebu sasna hor, hor chung nang ou ne. Purthimbi yo chung thang tongnai brouh mnusu rao, thang tongnai ni panda wo mungba le chung bchi pho nang ou ne. Chung salaiha rangma, mane nouhba pho no hing phi sna rangma. Abo khe toi nang ou, abo khe chámung nang ou, abo khe bo karamo ne sal nang ou, tre keha khe hor nang ou ne. Bo mungba le chung purthimbi yo chung thang tongnai sing khe bari nangthouhma se. Tre tre pho no chung nang ou, rikang chung kang, kutai lau tai, nouh pho nang ou, bo se nangmo se nangmo ma ha na. Bo mungba ma kroi ha sing khe chung thang se thang ra mai ya. Bo nouhba, rangma chung kroi ha sing khe chung sa drao mai no. Drao mai ya ne. Ang le 1 minute kari pho drao nai ya. Toi lo mai ya ang le. Toi lo ni krung phung ya. 1 minute pho lo tong ya ang le. Asuh khe rangma phih ja se mne sa, abo tuke song nai ha. Abo dei khe se bo chung rangma ne asuh jora nang ou se de. Bo rangma nang ou, toi nang ou, hor nang ou, chámung nang ou, karamo nang ou, bo mungba le brouh mnusu ni nangthouhmo. Bo se ro ang tini yo samchumo ma le, bo mungba ba ma Kchusoyang Isor ba Jisu Khristo khe bung so se, bo joto le ang se, are se bung le claim khe ou se de, sasaoh no sa ou. Rangma, chung thema chung salai gana, rangma ni kautma no chung salai gana. Jisu Khristo sa ou ne, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma, are sa ou ne. Jisu Khristo sasaoh no bung sasaoh samo khe kma, ang no lama, ang no gboima, khe ang no rangma. Jisu Khristo le bung sasaoh no rangma hing ye sa tong ou ne. Tma panda bung rangma hing ye sa mi, chini question souhphai ou ne. Mami sing khe tei pho no chung salai ha se de. Brouh mnusu rao le bo rangma kroi ha sing khe are si se de. Thang tongmai ya. Keha world record khe ni kautma no ang sa nai, toi lo ni krung. Se de. Bung khe bsa jora rangma lai ye tongphi mai ya sing khe, keha Croatian se, bini mung khebu Budimir Sobat hing ha. Budimir Sobat hing ha, Croatia ni betha toi lo ni krung. Bung toi yo rangma lai khe lo tongmo se bini world record bung khemo, 24 minute 37 second. Asuh jora wo bung rangma lai khe toi lo tong na se de. Bo atong tong mai nu ne. 20 minute khe are ya khou, world record ha khe, purthimbi ni bung dei khe apha khe tongmai ya khou. 24 minute, 24 minute tong ye, 37 second bung toi yo bsing yo lo ye tong. Bo se bung betha practice khe khna ne, are de. Betha practice khe khna. Akhe bung lo ni skang wo, mkhum sa jora rangma lamai bung la ye se, toi yo lo si no na khe. Abo rangma no hoihkhlai rung thing rung klái ou se de. Asuh jora minute khe lo tongmai ou. 24 minute khe are phi ya khou. Asuh jora khe rangma lai ye bung drao phi mai. Bo se ro chung sima, bung le ong bai ha asuh 24 minute. Nung bai ang le, aini kautma time wo ang sa ha. Ang le 1 minute pho tongmai ya, boi man no. 1 minute pho le tongmai nai ya. Rangma lai ya ma bai khe. Asuh khe, time wo sa di nung ye thana na. Bo se ro chung sima, Jisu Khristo ang se rangma, are bung samo ma le tma hing sing khe. Brouh mnusu rao betha nang yag thouhmo manoi le kma, rangma nu ne, nouhba. Abo le nang yag thouhmo ang se, Jisu Khristo no sa tong se de, sasaoh no. Nani bo panda nang thouhmo ma le ang se. Hingmo ma no sirimo ni deing yo se, abo rangma bai khe thephai bung sa ou. Are de ne. Brouh mnusu rao le ang no se nang thouh, nang le ang no se nang thouh ou. Aini tuikhouhmo ma se nrao le mai ni nang ou. Hing ye, samo ni bthaima deing yo se bo rangma bai khe bung sasaoh no compare khe ye ba tulona khe ye thephai ye Jisu Khristo le sa ou se de. Chung le Jisu Khristo no nang ou. Mami sing khe jonom thangmo rimai naiha le Jisu Khristo se de. Ro chung purthimbi yo chung thang ye tongmo bo rangma bo nouhba chung nang ou se de. Bo bai no chung thang ye tong ou. Bo se abo chini spiritual ni thangmul wo le Jisu Khristo se chini rangma le. Are de ne. Chung jonom thang tongnai ni panda bo brouh mnusu le bo chini bai mthaoh mai le ne, chini phola tong ou, spiritual being se chung le. Phola ni brouh, mo panda bo phola ni, bo panda bini rangma, bini rangma lamung le kma phi ya se khe Jisu Khristo no no. Jisu Khristo lamung no sa, ang se rangma. Aini deing ya khe Apa Isor ni thing le thanngmai ya, are sa ou ne. Jisu Khristo sasaoh no rangma bai khe thepha sa ou, jate chung brouh mnusu rao sulai ye thephai ye o, Jisu Khristo se nrao nangthouhmo ma se hing ye chung si ma. Abo panda se Jisu Khristo sa ou, ang se nrao ni rangma le, ang se. Brouh mnusu rao le Jisu Khristo no nang ou. Jisu Khristo kroi ha se chung le kthoi se. Chung are khe uaingsouh na. Tei si yaphang Adam bai Hoba no ne. Adam no Kchusoyang Isor snammo pho harpeh ni la se taoh mi ne. Ha ni la se taoh ou harpeh se. Bo se bung rangma nang ye thang thanngmo le kma. Kchusoyang Isor bini rangma ne, kongthaima dei dari mi se ne, chung Bible pore khe mai ou ne. Yarung sung ni mani tang sni yo pore khe chung mai ou. Kongthaima deing yo Kchusoyang Isor ni rangma dam se abo brouh, rangma nangma ye bahcha thanng ne. Abo rangma rinaiha le sbo? Kchusoyang Isor se ne. Brouh rao rangma nang ye bahcha ou ne. Kchusoyang Isor ni manoi se abo rangma le. Kchusoyang Isor ni manoi se abo dei khe se brouh rao thang ou. Bo chung rangma la tongmo ma, bo purthimbi yo chung bo chini bahai mthe yo thangmo pho Kchusoyang Isor rimo manoi se ne. Chini manoi ya. Bo nouhba chung mai tongmo bo chini manoi de, chung snammo lamai de, chung snam lamai ya. Himba Kchusoyang Isor rimo nouhba se. Kchusoyang Isor rimo rangma se. Kchusoyang Isor rimo phola chini thing tong ou, soul. Iyan panda no brouh mnusu le, ro purthimbi yo pho, chini bahai mthe yo chung thangmo ma pho, Jisu Khristo ni abo bini nouhba bung rimo kongthaima dei darimo no chung nang ou. Amang thaohphi ya chini spiritual ni baoh panda pho. Chini spiritual ni thangmul wo pho Jisu Khristo no nang ou ne. Aini khlai rao Apa Isor ni se thanngmai ya are sa ou. Chung jonom thang tongnai ni panda le Jisu Khristo no nang ou ne. Akhe mang thaohphi ya chung ta hathu ye chung salai ma. Bo Kchusoyang Isor ni mmung no na, Hebrew rao le ba Israel jati rao le mmung khurao ya. Tma mi sing khe brao ni Kchusoyang Isor ni mmung tong ou, abo khe vowel kroi. YHWH. Are se soimo ma tong ou se da, YHWH. Aro vowel kroi. Bo no chung Bangla bai khe chung saspai ha sing khe, kokhoma le tong ou, akari sikarma kroi tong nai se de. Kchusoyang Isor ni mmung se YHWH. Aro vowel kroi khe kauthai khom ye se de. Jemon chung Bangla bai khe chung sa tha sing khe, ko, po, lo tha khe kmai, chung abo no pronunciation khe nai mai ya ne. Aro akar tong khe se, ekar tong khe se ne, risikar tong khe se. Chung mmung khumai le kare de ne. Keha kauthai word snam mai le khe, pronunciation chung snam mai le khe. Abo dei khe se, bo Kchusoyang Isor ni mmung le YHWH. Aro vowel kroi. Yar se Yahweh de hing na, Yahuwah de hing na, Yahweh de hing na. Pronunciation thik khe samai ya, are se Israel jati rao le Kchusoyang Isor ni mmung no khurao ya. Are se brao khurao yamo ni deing yo se brao le kma khe phi, Adonai, Elohim, El Shaddai, are se Kchusoyang Isor mmung no jati jati khe mmung khu se de. Khurao ya ni se abo pronunciation thik khe khe mai ya ni abo. YHWH no vowel kroi mi. Aro A thepha singmo kroi, U thepha singmo kroi, O pho kroi khe ba, vowel kroi khe ba, mmung khurao ya. Mmung khurao ya sing khe, Israel jati rao khe Kchusoyang Isor ni mmung no mmung khu ya. Aro panda se brao le tei sa dei, El Shaddai, Elohim, Adonai, are se mmung pha ou. Bo se ro chung semang samchungmo le kmai nai di. Bo Kchusoyang Isor ni mmung no chung mmung khurao ya nung se de. Bo se nung bai ang le mmung khu tongnai rao sroh se. Bo YHWH bo mmung no le nung bai ang khunai rao sroh se. Brouh mnusu joto se khu ou Kchusoyang Isor ni mmung no le. Kma mi sing khe tei pho ang sa ha ne. Abo Adam no rangma ri sing hoihnaima, abo rangma wo se Kchusoyang Isor ni mmung tong ou. Chung rangma lama wo se, rangma lama hoihkhlai hoihsa wo se Kchusoyang Isor ni mmung tong ou. Ro chung sima se. Bo chung rangma lai di ne. Ya, hing se, he, we, akhe hing se, chung sima. Bo chung rangma, he, chung lai di ne, aro se abo, bo bini pronunciation se bo. Yahweh mani pronunciation no na se de. Chung joto brouh mnusu rao, rangma lama wo se Kchusoyang Isor bini mmung gboima no chung no siri ou. Nang le aini khui le thanng tongmai ya hingmo ni thema se de. Ang se nang no rangma ri naima bo, rangma ri naima le. Nang rangma laboi se nang le aini mmung no khu tongnai rao se. Chung si na. Chung lai di ne, ya, we, na khe, Yahweh. Chung rangma laboi se Kchusoyang Isor ni mmung no chung le khu tongnai rao se. Khathonai pho to khathoi ya pho to se de. Mami joto no Kchusoyang Isor snammo se, brouh mnusu no ne. Adam Hoba ni ya chikhlai no bungso gusti se. Aro panda no chung le Kchusoyang Isor no, bini phaing, bini phaingmari, bini hammo ma rao no chung le mmung khu tongnai rao se. Yahweh, Yahweh. Bo se Kchusoyang Isor ni mmung le. Yar mi chung sima brouh le abo no sa Jisu Khristo khe sa, ang se lama, ang se gboima. Aini deing le nang le Mpha Isor ni thing thanng mi ya. Chung brouh mnusu rao nang thouhmo le Jisu Khristo no no. Chini spiritual wo pho, bahai mthoi yo pho, Jisu Khristo no chung brouh mnusu le nang thouhmo ma. Tre ka chung sa na, baluh khna sa jom sri gadi se de. Isor ni kautma chung salai na. Bo khe toi ni kautma chung sa na. Toi. Medical science yo sa wo brouh rao toi le satham jora le drao mai pho. Satham jora le. 3 days le brouh rao toi kroi mani ja toi lung ye ma khe drao mai war ni sa ou. Bo se satham ni lai ha sing khe tele guarantee kroi kha. Mane bini bsaoh manang raing pre ye se bung le thoi nai ha. Are se bo medical science yo nai ha sing khe, sa ou. Satham jora drao mai pho, kunu kosto mosto khe. Toi kroima bai khe. Bo se saltham lai ha sing khe brouh le tele drao ya song ha. Drao mai ya. Asuh jora brouh rao toi nang ou ne. Bo chini bsaoh manang pho medical science yo chung nai ha sing khe 60 ba 70% chini bsaoh wo toi se. To aini bo toi bihkhouh tong no he bo ha chá khe. Are de ne, toi bihkhouh tong no. Medical science yo chung nai ha sing khe 60 ba 70% le brouh mnusu le toi se. Toi se. Abo toi bai se brouh rao drao tong ou. Bo chini bahai le kpla hing sa ou kpla, abo no klomtoi bihkhouh se de. Bahai kpla kpla se, microscope bai khe nai ha sing khe, blam blam se. Yar mi chung sima le kma brouh mnusu rao suh no toi nang ou ne. Toi kroi ha sing khe satham bo thoi song ha, ada le sa ni bsing bo thoi mi no pho tongnai se. Toi kangmo bai se de, bkha raingmo bai, bsaoh raingmo bai khe, raing pre bai khe, ada le abo medical science yo chainaima mthoi khe satham jora. Yar mi chung uaingsouhma le kma toi no asuh jora brouh mnusu nang ou. Abo dei Jisu Khristo khe kma sala. Chung Bible pore khe chung mai ou. Khupor Kaham Johon bsung 7 ni tangkhol 17 bai tangkhol 18. Aro pore khe chung mai ou na. Abo khanglaimo ktor ni paithaohmo sal wo Jisu bahcha ye khorang ktor khe sakhouh ha, Keha suh toi kang tong sing khe, aini thing yo phai ye nung thou. Ang no khathoinai le sasro wo tongmo dei rangma rinaima bini houhsing ni toisa solkhouh nai se. Ro chung pore khe mai ha ne. Keha suh toi kang tongnai tong sing khe aini thing phai thou hing bung khorang ktor khe bahcha sam se. Brouh mnusu rao no sa tong ou. Sbo toi kang ye tong. Keha suh toi kang tong mi sing khe, aini thing yo phai ye nung thou. Je brouh ang no khathoinai le bini houhsing yo toisa solkhouh nai se, are toi kchang toisa solkhouh nai se. Phola Kthar ni kautma no sa tong se se de. Je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao le, brouh mnusu rao le abo toi no nang ou, brouh mnusu le toi kroi khe thang ye tongmai ya. Abo dei khe chini spiritual ni thangmul wo pho, akhe bahai mthoi ni thangmul wo pho, chung le abo Jisu Khristo ni toi kchang no nang ou. Abo Jisu Khristo ni Phola Kthar no chung le nang ou. Chini khaphang wo chrom phlai ye, kchang phlai ye tongnai, khakchangmo thaiphlai tongnai ha sing khe, khakamo khakchangmo boi maiphlai tongnai ha sing khe, abo Phola Kthar ni phaing no nang ou. Jisu Khristo ni abo khe tong ou. Brouh mnusu rao no sa tong se bung bahcha ye bo dei khe. Keha suh toi kang tongnai rao tong. Spiritual le chung le omoro toi kangpai tongnai rao no. Boro to chini sangsari gbangma tongpai ou. Spiritual le bo le toi kangpai tongnai rao no. Brao si de si si ya. Phola ni jila kha bai nai mi sing khe toi kangpai se tong ou. Phola wo toi kangpai tongnai rao se toi kthang ma nung ya bo, toi kthang le sbo ni thing tong khe Jisu Khristo ni keha chouh thing tong ou. Je brouh bung no khathoinai rao no abo spiritual ni toi kchang, Phola Kthar ni toi kchang mai nai. Are je keha thing pho toi kchang kroi. Nai di chung sima. Waiha Jisu Khristo bai Samari broima toi khaulai phuh wo chung brao thouh khe malaimo chung Bible pore khe mai ou ne. So, Khupor Kaham Johon bsung 4 wo chung pore khe mai ou ne. Samari broima toi khau tong mi khuar wo. Jisu Khristo toi kasouh ye phai ye Samari broima thing toi saing ou ne. Ano toi mkhegra di. Bahai mthoi mjila khau bai le Jisu toi ka se Samari broima thing toi saing ou ne. Bo se aro kauma salai dei salai dei Jisu Khristo kma sa. Aini thing se toi kchang tong ou. Jesa waiha nung ha sing khe tele raing yama toi tong ou aini thing se, are Jisu Khristo sa ou ne. Bo nung toi khau ye nungmo ma le, tao tinang ye nungpaiphi khe uchih kangphi nai se, aini thing tongmo toi le nung nung ha sing khe tele kangkhaoh ya. Are hing ye Samari broima no Jisu Khristo sa phuh wo, Samari broima khe kma saphi, abo ni toi riga di khe ang te khau ni yagmo dei. Are sa ya di ne, ang te khau ni yagmo dei, ang ro kati yo mailai so toi khau ni tongphi sti. Bo se Jisu Khristo le, abo bo chini bahai mthoi ni kangmo ma no sa tong ya. Are de ne, bo spiritual ni kangmo ma se. Chung le spiritual beings, phola ni brouhmo panda wo, abo phola ni kangmo ma le Jisu Khristo ni thing tong no. Bahai mthoi ni kangmo ma khe ma abo Samari broima thing tong mi ne, abo no Jisu Khristo pho kang ye thanng saing ou. Bahai mthi ni kangmo ma le abo Samari broi man thi tui kchang tong, tui kola khau tongjamo ba. Bo se abo spiritual ni kangmo ma khe Jisu Khristo ni thing yo tong ou. Aro panda no je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao no abo spiritual phola ni kangmo ma, hammo ma, khakchangmung boi mai ma le abo Jisu Khristo ni thing yo tong ou. Abo Phola Kthar se. Chung siatma. Amo no chung nung bai ang khathoinai rao le abo Phola Kthar no mainai rao no, abo chini spiritual wo kangmo ma no chung le manungnai rao no. Bkha wo chung le khakhoma tong ou. Bkha wo chung le asama tong ou. Tma mi sing khe ang ro purthimbi no bera thanngphi pho, ang le Jisu Khristo ni yaphaih khuri yo, ba Kchusoyang Isor ni yaphaih khuri yo thanng ye tong nai se. Abo ni asamo chini thing le tong ou ne, tong ye de, tong ou ne. Abo se chini thing yo khakhoma tong ou ma le. Bo khathoi ya rao thing le brao le asama kroi. Brao thoipaimo ni yakgu kmang nai ha brao le si ya ne. Thoipaimo ni yakgu brao ni asama kroi. Bo se nini bai aini le chung khathoi Jisu Khristo no yachak lanai rao le, abo thoipaimo ni yakgu bo chini asama tong ou, khakhom khom ye, khakchang ye tongma, abo ma chini thing le tong ou. Ang le Jisu Khristo ni thanngnai se, ang le tuikhouh mai mi. Jisu Khristo no ang khathoimo ni ang le tuikhouh mai mi. Jisu Khristo ni thing thanngphi nai se. Bodei ma chini thing le khakhomma tong ou. Akhe mangthouh phi ya ro purthimbi chung tongnang song ha pho, chini thing yo dukho kosto uana chinta nai souhphai nai se de, brouh le souhphai ya le ong ya se de. Brouh thing le souhphai ou abo. Abo souhphai phi pho ang thing yo khakhom khom khe ang kha ham ye tongmaimo ma, abo Phola Kthar se ang no ri nai. Phola Kthar kroi ha sing khe ang kha bai thanngma se, bkha bel thanngma se ne, gingsa thanngma souhphai nai, saohthaing thanngma souhphai nai, naislehmo souhphai nai. Bo se ang thing hamyama souhphai pho, ang aro khakchang ye Probu ni choungmo na hing ang hingmaimo le, abo Phola Kthar ni phai, abo tui kchang ang mai khe se se de. Abo tui kchang ang mai khe se, abo dei khe ang kha ham ye tongmai ou. Chung Job no chung example lai chung naimai ou ne. Job thing yo hamyama dosa souhphai thanngmo chung Bible pore khe mai mi ne. Bini joto se dhon sompoti tongmo mal mata kma khaoh ja ha. Akhe bini bsa hamthaohmo hamthaohmo pho kma khaoh ja ha se de ne. Akhe khaoh ye mangphi hala, bini bsa wo riki gba khaoh se, thoi tui tui se khaoh ja ha se de. Asuh jora mi thing hamyama Soitan ni solemo souhphai ye. Akhe thanng phuh wo, abo Job le kma saphi. Bihih khebu sarai ye sa ou ne, nung le Isor no sarai thoi thanng si di. Bkha bai souh na sa de, bihih khe sa de. Asuh jora wo hamyama dosa souhphai thanng khe ba, bkha bai thanng ha na khe bihih khe sa. Bo se abo Job le kma saphi ang phuh wo, ang le amung thing yo langta khe se phai ou. Kchusoyang Isor no langta khe se, maha bukcha khe se, ano hoih ou, ang le uchih bukcha khe thanngphi nai, are sa ou ne. Bini thing yo khakhomma tong ou, chrom phla ye tong ou, asuh jora wo bini thing hamyama yarung suh ye thanngphi pho, bini thing yo khakchang phla tongmo le abo Jisu Khristo ni tui kchang no. Are de ne? Jisu Khristo ni tui kchang bini thing chrom phla ye abo houhsing yo hiyol khouh nai, tei chung pora le ne. Bini thing houhsing yo hiyol khouh nai. Abo Phola Kthar se bini thing yo khakhomai khamsama ri tong mi, bung bodei khe khakrao khe tongmai ou ne. Thaoh souh phuh le chung nai khe nuh ha ne, Job abo le tre double chá thai di ne. Thaoh souh phuh le abo solemo joto pai phuh le, Job abo bini le tre double. Bini sayouh sajla pho groinang thaoh, abo ni somoi yo chung sa nda se khe Miss World se mi ou se de. Groinang thaoh chung Bible pore khe mai mi ne. Abo dei se Kchusoyang Isor tre double guna khe ye srabo ri ou. Yar mi ro chung uaingsouhma abo Jisu Khristo ni tui kchang nung bai ang nang ou, brouh mnusu rao le. Tei bo chung sa bai mthui ni bo panda le chung saltham tong ha sing khe chung thoi thanngma se tui nangma, soi sa ni ya tui nangmo. Bo se Jisu Khristo khe abo tui kchang pho aini thing se tong ou, jonom raing yama tui kchang. Nrao aini thing se nungphai di, nrao ano khathoi di. Chung joto le abo tui kchang no manungnai rao se. Khakhomma aini thing riphaimo ma, khamsama riphaimo ma, aini khaphang wo kau sa ye Phola Kthar dage tongmo ma, abo no tui kchang ro chung se. Aro panda no brouh mnusu rao le sbo no nangku hai se khe Jisu Khristo no nang ou ne. Jisu Khristo no nang ou. Kethama chung salai na. Kethama point khe chámung. Chámung no tui khe brouh mnusu rao asuh jora nangmo are salapai mi ne, chung tor sanai ni panda wo ne. Chini bsaoh phainang khe ye tor sanai ni panda wo, chung kma nang, chung chámung nang. Chámung no tui ye sa ou, brouh rao mai chá ye sal ksuh drao mai ha sing khe, talha jora tongmai ou are sa ou se de. Sori ham khe, mai chá ye talha jora tongmai ou. Jisu Khristo le sakuni hokuni tong ne fasting, mai chá ye. Bo se medical science yo chung nai ha sing khe talha jora le tongmai ou. Kosto mosto khe, sori ham khe sa ou pho. Sori ham the rao le, 10 din bai pho no lai thanngmai ou se de. Bo se sori kaham rao khe talha jora le tongmai ou. Abo dei khe se brouh rao kma nang, chámung nang ou ne. Chámung nang ou, chung tor sanai ni panda wo. Bahai mthui yo chung tor sanai ni panda wo. Jisu Khristo le kma saphi, phai chung Bible kautang pore chung nai le gana. John 6 verse 35 wo chung nai na. Jisu brao no sa ha, Rangma ni adala ang se, Aini thing yo phainai brouh le houhkhoi nai ya. Ang no khathoinai brouh le tre le kangkhaoh mai ya. Ro chung srai khe mai ha na. Jisu Khristo kma sa, rangma ni adalang se, aini thing yo phainai brouh le houhkhoi nai ya, ang no khathoinai brouh le tre le kangkhaoh mai ya. Bo pho bo kautma no sa ou. Tai pho Jisu Khristo sa ou na, ang no nungnai brouh le, aini thing yo toi kchang nungnai brouh le tre le kangkhaoh nai ya. Abo dei khe se ro pho sa ou, rangma ni ada le ang se, rangma ni ada chámung le ang se, je brouh ang no chánai le tre le kangkhaoh mai ya saphi ha ro pho. Tre le kangkhaoh mai ya, rangma ni ada. Nai di ro chung siatma, tai pho no chung salai ha. Bo chini bahai mthoi no panda le chung bo chámung no nang ou sa de ne. Chung thang ye tongnai panda wo chámung no nang ou. Bo chung chá ye no, mangso muiso chung chá ye no, chung haing kha ou, chung tor sa ou, chung lau sa ou. Abo dei khe se spiritual ni jila kha bai chung nai mi sing khe, phola ni jila kha bai chung nai mi sing khe, abo Jisu Khristo so no chini chámung le. Jisu Khristo so no chini chámung le. Akhe Jisu Khristo le chung brekhe chápheh nai, chini question souhphai ou se de. Ade ne, Jisu khe sa ha, ang se phola ni ada. Hing khe to chung Jisu Khristo no wa khe waikhaoh chá ri de, are de ne. Akhe de. Jisu Khristo khe sa ha, ang se phola ni ada le. Are sa mi, khe Jisu Khristo no chung chári nang ye tong ha. Khe Jisu Khristo no chámo ma le tma phi, hing ya sing khe, bo Bible ni kauthai se Jisu Khristo ni ada le. Ne? Yaphang phuh wo kau tong ou, abo kau le Isor bai se tong ou. Abo kau no Isor. Abo kau se bsaoh kha ye, ro chung bai pal nuh phai ha. Are ye chung Khupor Kaham Johon bsong sama che chung par por khe mai ou ne. Abo kau, abo Jisu Khristo, abo kau se bsaoh kha ye thanng phai ha, skang phuh le abo kau se. Abo se bsaoh kha ye nuh phai mi se chung bai pal Jisu Khristo ong ye. Yar mi bo sasro ni kau se Jisu Khristo. Bo sasro ni kau se chini panda ada, chini panda chámung. Yar mi chung si ma le kmanai di, chung Jisu Khristo no waikhaoh le chung chámai ya. Bo le phola ni ada no, chung chá ni nangmo ma le tma sing khe, bo Isor ni kauthai no chung pore ni nang nai, chung si ni nang nai, chung bo no study khe ni nang nai, chung mchi ni nang nai. Chung abo dei khe Isor ni kauthai no chung pore phlai tongnai rao no spiritual ada mai ye chá ye tor samo ma le. Are de ne, bo Isor ni kauthai se ada. Yar mi ro chung si ma le kma, bo Isor ni kauthai se chini spiritual ni ada ne. Abo no Jisu Khristo kma kau sa tong, bo no sole phuh wo chung sa ou ne, ang juge ni ma sa ou. Bo hloungthai no ruti khe chába le hing ye, Soitan bai khe sole phuh wo Jisu Khristo kau phikhlaimo le kma, brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya hing sa ou. Brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya himba, Isor ni kau khudei ni khemo kauthai dei ong ya sing khe, brouh le chámung bai mang chouh le thanng ya. Isor ni kauthai se brouh le thanng ou, abo spiritual thanngma le, bo Isor ni kauthai se, abo no Jisu Khristo le sa tong se, are de ne. Bo chung purthimbi tongnang sa wo, chung tor tongnai panda le bo chámung rao no, cháthao nungthao rao no. Bo se abo bai le chini spiritual le tongma ri kroi. Abo no Sadhu Pol le sa ou, Korinth khathoi rao no chung Bible pore khe mai ou ne. Nrao no le phola ni brouh hing ye nuhmai ya khou, are sa ou. Nrao le abo tini le se chá ye tong khou, kraoh manoi chámai ya khou hing ye ktu ou se de. Ma phrung ou, mami, Isor ni kauthai kraoh kraoh manoi nrao le chámai ya khou, nrao le spiritual le phola ni abo toima chouh se chá tong khou. Are hing ou. Kraoh manoi chá ya sing khe tor samai ya ne. Bo chini chraiha rao pho, sudu duh ma chári tong khe le tor samai ya le ne. Bini boyos ongmo ruh se bung no kraoh manoi chári nang mi ne. Sudu abo maha chouh chá bai tor nai de bung, tor ya ne. Bini tormo, tor samo ruh wo se bini chámung pho style style saphai ou. To aini bsayouh 1.5 bosor kaha. Bung no taoh wo abo maha chouh ma chárimo chouh ong ya. Mai kpeh khe ye ma chári ha se de, are de le. Dailo bai khubo, kisuri snam ye ma chári ha. Abo dei khe chári khe tor sa ya se, sudu abo bai ma chouh le tor samai ya. Abo dei khe se bung tor dei tor dei bini chámung kraoh kraoh ong ong sa thanng nai. Abo dei khe se bung tor sa thanng le ne. Abo dei khe spiritual ni jila khaoh bai, phola ni jila khaoh bai pho, bo chung Isor ni kauthai no chung pore ha thumo ruh ya le, chung tor sa nang mai ya se de. Isor ni kauthai no chung sisingmo ruh le, nuhsingmo ruh le, abo ruh se chung tor sa nang phola wo se de. Aste aste kluh kluh khe chung tor sa nang. Aro panda no chung sima le kma, chung bo Isor ni kauthai Bible no chung pore nang ou. Chung tor sa ni mchu khe. Are khe phola wo aphe aphe de tongnai. Abo tui nial chá tongma chouh khe tongnai. Chung tong ya, Sadhu Pol le sa ou Korinth khathoi rao no. Nrao le phola ni brouh se ongmai ya khou. Kraoh manoi chámai ya khou nang le, abo tui nial sroh chári tei nai se nang le. Sroh pomsa tei nai se khou nang le. Jisu bo panda dugu pho kong di. Kraoh manoi khe abo se sa thanng ou se de. Kraoh manoi khe Jisu ni bo panda dugu kongma, kosto ma rao se sa thanng ou. Abo chini chámung, phola ni chámung. Yar mi ro chung si nai di. Brouh mnusu rao le Jisu Khristo no nangthouhmo se de. Chámung ong ye tong se Jisu Khristo le phola ni ada hing sa tong se. Chung bung no chá ni nang ou, bung no chá ye se chung brouh mnusu le chung le thang ou. Chung khathoinai rao le, chung phola wo chung tor sa nang nai, phola wo chung grow ong sa nang nai, bo no chung siatma. Tre ka chung salai na, karamo ni kautma ne. Bo karamo ni kautma no chung tui sa sing khe, bo sal ni karamo kroi ha sing khe brouh mnusu le thang ya se de. Bo sal ni karamo wo se vitamin tong ou ne, tong ou. Bo muithai hamma, sudu nouhba bai, sudu tui bai mang chouh le ham ya se de. Are de ne. Bo sal ni power, sal ni karamo abo ni phaing, abo muithai rao pa mai ni no. Abo ong se torsa wo no, tepa pa khe ye, Jisu khomu chá tongma le, kai pho ham ya ne, mphang wo phang pho. Tepa ong tha se chung ma salai phi de khe ne. Salmai ya bo panda se, abo satungmo bini proper wo bung nangmo ni jora wo sal ni phaing mai ya panda se, torsa mai ya. Abo dei khe brouh pho na, bo chini bo skin mku ham nai ha sing khe abo satungmo ni karamo ni phaing nang se de. Are sing khe hammai ya, bo skin hammai ya. Bo tangmo tongnaima rao bises khe brao sunbath hing ye satungma tong ne, are de ne. Brao omoro nouhsing tongnai rao se phathar bai khui aro. Bo se brao waiha waiha le somoi khui ye, satungma phaing yo brao phaingma tong se de. Hla hla khe ye, chatai khe hing hing ye brao tongphi de khe ne, satung brao ma tong ou. Abo satungmo ni sal ni phaing, brao ni mku hai ya sing khe, bo mku skin hammai ya bo panda. Abo dei khe se brouh mnusu pho se abo sal ni direct sunlight ni karamo nang ou. Brouh rao thang tongnai ni panda. Muithai pho pap dei khe sal ni karamo nang ou. Are se khe thang tongmai ya. Abo dei khe Jisu Khristo khe kma sala, bo purthimbi ni karanaima, bo purthimbi ni sal le ang sei, are sa ou ne. Bo purthimbi ni karanaima le ang sei. Aini loge ruhnai bo le, bo le mnaohmo le hingruh tongnai ya, are chung Bible pore khe chung mai ou ne. Khupor kaham Johon bsung sungchai ni tang chinima. Purthimbi ni karanaima le ang sei, are sa ou. Ang no ruhnai brouh le, ang no khathoinai brouh le, bung le mnaohmo le hingruh ye, tang prom le tongnai ya. Himba jonom thangmo ni karamo se mai ha, are hing ou ne. Jonom thangmo ni karamo se mai ha. Bo dei khe se Jisu Khristo le sasaoh no brouh rao betha nangthaohmo manoi bai khe thipha thipha sa tong se de. Jisu Khristo asuh jora nangthaohmo ma se hing si thou. Are de ne. Asuh jora wo brouh rao le Jisu Khristo nangthaohmo ma khe si thou, are se brouh rao nangthaohmo nangthaohmo manoi bai khe bung sasaoh no thepha thepha sulai sa tong se de. Nang nang ou tui rao, nang nang ou karamo, nang nang ou chámung rao, nang nang ou rangma rao, abo joto le ang se. Nang ni nangthaohmo ma le priority le ang se. Are se Jisu Khristo le sa tong se ro, chung siatma le. Arphuh arno, chung brouh mnusu le Jisu Khristo ni tuikhouhmo no chung le nang ou, chung thang tongnai ni panda. Jonom jonom eternal life chung thang tongnai sing khe, brouh mnusu le Jisu Khristo ni tuikhouhmo no nang ou. Are de ne. Jisu Khristo ni tuikhouhmo no nang ou. Are panda se Jisu Khristo no se chung nangthaohmo ma le. Bung le karanaima se. I am the light of the world, are hing ou. Purthimbi ni karanaima le ang se. Aini karamo ni khlomo se nrao phai di, are sa ou. Taoh wo sangsar ni tongnai rao, chung kma ma sa, mnaohmo tongnai rao, are chung ma sa ou ne, are de ne. Khuikhlai sam ya, naisleh sam ya. Arphuh chung Bible de chung nai mi sing khe brao le mnaohmo tongnai rao sei chung ma sa ou. Mami Jisu Khristo ni abo karamo khlomo phai ya khorao mo panda wo. Mnaohmo tongnai rao se are ma rao. Phola wo kthoi rao skou, are chung ma sa ou. Bo se je bo Jisu Khristo no yachaoh lanai rao chung le abo karamo ni khlomo, Jisu Khristo ni karamo abo, I am the light of the world hingmo ni khlomo chung le phai rao se ne. Jisu Khristo no chung le yachaoh lanai rao panda wo. Chung le bsa jora kpal nang. Chung le bsa jora kha kaya torma, tongthoi torma, kha baja torma se. Chung le mnaohmo le chung le khe hingruh tongsi ya. Tei Jisu Khristo sa le ne, mnaohmo chung le tang prom ye hingruh tongsi ya. Chung le karamo se mai ha, jonom thangmo ni karamo se chung le mai ha, are sa ou. Are mi chung uaingsouhma nai di. Chung khathoinai rao le bsa jora wo kpal nang. Chung le abo karamo gboi so mai ha. Chung le mnaohmo le chung le tongsi ya rao se. Mnaohmo chung le tongnai rao ya. Himba chung le abo Jisu Khristo ni karamo ni khlomo. Nai ye chung uaingsouh na. Mnaoh ha sing khe asuh jora wo kosto are sala pai mi ya ne. Ne, are ne. Current thanng ra khe kom som gingsa gram ya, ang le betha gingsa ou. Nang gini gingsa. Current thanng ra khe kom som ma gingsa gram ya. Tongthoi ya gram le current kroi ha sing khe kupi rao ma ji ji tong no kom som sleh gram ya le. Karamo ni moilo chung si ou ne betha. Asuh jora wo nang ou karamo le. Abo no na karamo ni moilo no chung si ou ne, asuh jora nang ou karamo le. Abo dei khe nung bai ang, brouh mnusu rao pho, abo karamo Jisu Khristo gboima karanaima no nung bai ang pho nang ou. Chung siatma. Akhe tre tha sa na, kebama khe kma, hor chung chai salai ne. Hor, betha nangthaohmo ye de ne. Jeba je chung purthimbi yo chung thanng tongnai panda bo hor nang ou ne. Hor. Chung hor nang ou, phai chung Bible kautang keha chung pore ganai. Hebrai bsung sung 12 ni tang 29. Tma hing khe, chini Isor le khamkle rinaiha hor so se. Chini Isor le khamkle rinaiha hor so se. Hor le bung thepha sa ou. Hor chung nangthouhmo ne, chung saukle nai panda wo, kma kma khe nai panda wo chung hor, chung si ou ne, bisi ba chung mangnai rao si kouh hor nangmo ma. Are de ne, hor kroi khe ma pho chuh yangmo ma chung si ou. Abo dei khe se, Kchusoyang Isor le khamkle rinaima hor so, nang mi sing khe nung no nosto khe ma Kchusoyang Isor se. Hor masa so hor kundu wo kláisingmo ma le, hor bai khe no khamkle ri ou ne. Aro Kchusoyang Isor se abo hor mdu no chari naiha ong ye tong mi. Kchusoyang Isor se chari no khe ne. Bung se hor chari ye, hor masa so chari ye, norok wo pho brouh no khamkle ri tong ou. Abo dei khe chung khathoinai rao no khe le, abo hor se tongpre yama hor khe se chung bai le nuh phai ou. Kchusoyang Isor le hor. Abo ma le chung buktui mai sing khe chung bai ou ne. Musi Kchusoyang Isor bai khe chapang blung wo malaimo hor ducha se malai phai mi ne. Abo khe le tongbu tongpre ye, khambu kham ye, abo chapang blung wo Kchusoyang Isor Musi bai khe malai ye kauma salai phaimo se, chapang se deing abo khamphigra ya. Hor ong ye phai ye, Musi bai kauma salai phaima abo hor se, deing abo kham ya ne abo chapang. Bore khe se khathoinai rao bai khe abo hor le khamkle ri yamo hor se. Abo mangthoh phi ya chung Pentecost sal wo chung bai pore khe mai ne. Khathoinai sichu rao thing yo hor duk duk khe Phola Kthar phaikhlaimo ne. Hor duk se phaikhlai Phola Kthar. Kchusoyang Isor le hor so se. Chung khathoinai rao panda le abo hor le srabo se. Are de ne srabo se Phola Kthar se hor duk ong ye, Phola Kthar se khathoinai rao sahka wo, sichu kra rao sahka wo Phola Kthar ong ye samung tang phai ou, hor duk ye se. Bo se khathoinai rao panda le abo hor le khamkle rinaima hor se nai se da bo le. Are mi ro chung uaingsouhma le kma. Tini yo nrao no ang samchumo le kma nai di. Chung khathoi tongmo Jisu Khristo le chini baoh panda nangthouhmo manoi chung hing si ta ne. Nangthouhmo manoi. Chung tei bo salai ha, brouh rao nangthouhmo manoi le tma tma phi hing ya sing khe, hor nang ou, toi nang ou, rangma nang ou, chámung nang ou ne, karamo nang ou. Abo joto se Jisu Khristo sa no thepha sa tong ou. Jisu Khristo sa no thepha sa ou. Ma mi sing khe, chung brouh mnusu rao nangthouhmo le Jisu Khristo no no. Are de ne, chung nangthouhmo le Jisu Khristo no no. Tre kasa pai nai ha do, sabaluh tha. Tre tha ang sa nai ha. Abo le tma hing sing khe, brouh rao khatongthouhmo tre kaham manoi tong ou se de. Brouh rao khatongthouhmo, mai mchuthaohmo, abo manoi le tma hing sing khe, thoi ya tongma se se de, ne? Sobro thoi thoi mchu saka de ro he. Thoi, phosphor thoi mchu tong. Ya, abo thoi mchu ya, abo thoi mchu ya. Brouh rao omoro thanng ye tongma se mchunai rao sroh se, thoima no krinai rao sroh se. Are de ne? Brouh mnusu rao mchuthaohmo tre kaham manoi le kma thoi ya manoi tongma. Brouh rao mchuthaohmo. Tini khathoinai phongthou, khathoi ya phongthou ne. Brouh rao thoi ya ye tongma se mchu ou ba ta. Thanng ye tongma. Bo se ro chung siatma, Jisu Khristo le kma saphi tong. Chung Bible kautang pore na. Khupor Kaham Johon bsung 11 ni tang 25. Jisu bung no sa ha, Thoimo ni thangsa yag naima bai rangma le ang sei. Ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thangphi nai. Jisu Khristo sa ou. Martha no samsi ro. Lasar thoino mthang ni phai phuh wo kauma salai mi se Martha bai. Arphuh Jisu Khristo le kma sa tong, Thoimo ni thangsa bai rangma le ang sei, ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thangphi nai. Are, bung thoiphi pho uchih thangphi nai. Chung kmamo panda waiha thoima klái mi, nung siri si. Chung waiha le ma thoi nai. Kmamo panda chung ma thoi nai. Hing ya sing khe nai di, Adam bai Hoba chung thannglai phi ra na. Adam bai Hoba no Kchusoyang Isor snammo le jonom thang ye tongnai panda thoimimo bsaoh khe snam ya se de. Brao le jonom thang ye tongnai panda khe se Kchusoyang Isor snam ou. Akhe brao le langta langti ya se de. Brao le langta langti ya himba brekhe khe brao ni pusaoh le kma khe chumari nang pusaoh se. Glorify body se brao le. Brao pap khe kho phuh le, brao bsaoh le chumari nang bsaoh se. Glorify body hing ou. Chumari nang bsaoh kara khau se, pi khau se tong ou. Jisu Khristo je rokom thoi ye bahcha pho, bini bsaoh glorify body ongmo dei khe se, Adam bai Hoba poila snam phuh le brao pap khe ya kho phuh le, brao ni bsaoh pho glorify body se. Abo dei khe se brao le jonom wo snammo brouh rao se Adam bai Hoba no le. Bo se brao pap khe ye thanng ha. Kchusoyang Isor kau rimo tong ne, bo mphang ni bthai le nrao ma chánai ya, nrao chá mi sing khe nrao loge loge thoi nai, are ye Kchusoyang Isor kau rimo tong ne. Chá sing khe loge loge thoi nai. Bo se chung are khe nai na Bible wo, Adam bai Hoba chámo ni loge loge thoi de thoiphi? Thoi thoi? Thoi ya ne. Adam le 930 bosor tong se thoi ou ne. Abo pore se thoi ou. Bo se kma mi loge loge thoiphi ya, Kchusoyang Isor kau rimo dei khe loge loge le thoi ya nang ha. Bo se aro chung sima, jokhon ni chábu chá ha, pap bu hahphai ha, khe spiritual wo kthoi se ong ha. Kthoi se ong ha bo se de. Loge loge bahai mthoi le thoi ya na se de. Apho spiritual le kthoi se ong tha. Aro panda no brao ni bsaoh ni chumari pho ruh ye thanng se de. Abo se brao langta langti silai ou ne. Abo khe mphang blai rao saphro kailai ja ha ko. Abo yang phuh le brao ni bsaoh chumari glorify body se. Brao pap khe kho phuh le. Jokhon ni chábu chá ha, akhe spiritual abo kthoi se ha, phola wo kthoi se ong ha. Akhe bahai mthoi yo pho no, waiha le thoinai klái ha. Are di ne? Aro panda no chung waiha le je khe ma thoi nai se. Are di ne? Kchusoyang Isor kau rimo tongmo panda no, abo chá khe thoinai panda no, brouh mnusu rao chini thoimari souhphaimo le, bo chini bahai mthoi waiha le chung no je khe ma thoi nai se. Jisu Khristo chung no tuikhouhmo khe abo phola wo thoimo ma se se de. Jokhon abo chábu chá ha, spiritual wo bu kthoi se ong ha. Jisu Khristo chung no tuikhouh phaimo ma le, abo spiritual wo chung kthoi ong tongmo no. Kalabari kros wo bung thoimo bai khe se, bung rangma rimo bai khe se, chung no je brouh bung no khathoinai rao le, chung no jonom thangma khe mthang snam phi ou. Chini abo spiritual wo chung thoi thanngmo no mthangnaiha khe Jisu Khristo se ne. Yar mi ro chung sima le kmanai di. Chung waiha le ma thoigra nai nou. Are di ne? Chung abo bthai no ta chá di hingmo no chámo ni panda no bo chini bahai mthoi waiha le chung ma thoigra nai. Bo se Jisu Khristo ro sa ha, je brouh ano khathoinai le, bung thoiphi pho uchih thangphi nai, are hing ne. Abo spiritual wo chung no chih kthang khe chung no bahchaphi nai se. Ang thoiphi pho, hakhor ang phoihphi pho, ang le Jisu Khristo no khathoinaiha bo panda, ang le uchih ni spiritual le, ang le kthang khe bahchaphi nai se. Bo se chung khakchang phlai ye tongmo le. Jisu Khristo le abo no sa nou. Nang le bai le thoi nai nou. Pap ni bthaima panda wo thoinaima. Pap ni bthaima le thoinaima se ne. Are panda no chung waiha le ma thoi nai. Bo se chung no uchih kthang khe, bo spiritual le chung no uchih kthang khe bahchaphi nai. Norok wo kláima khe thoimo wainoima chung hinglai phi ya di ne. Thoimo wainoima le bro phi. Hor masa subrung wo kláimo no thoimo wainoima. Aro wo chung thoi ye tongnai ni panda khe Jisu Khristo chini panda wo Kalabari kros wo thoi ha. Je bung no khathoinai le kmai se kroi kha, himba jonom thangmo se mai ha. Chung uaingsouh nai ra na. Brouh rao le sbo no nangphi ha la se khe. Chung jonom thang ye tong chunai rao sbo no nangphi ha la se khe, Jisu Khristo no nang ha ne are di ne. Jonom thang tong chunai rao chung sbo no nang ha la, Jisu Khristo no nang ha ne. Nangthouhmo ma se Jisu Khristo le brouh rao bo panda le. Are mi chung uaingsouhma le kmanai di. Jisu le tui bai pho sulai sa ou sasaoh no, hor bai pho sa ou, nouhba bai pho sa ou, chámung bai pho sa ou ne. Chini brouh mnusu rao ni joto se nangmo bai se bung sasaoh no thepha thepha ye sa tong ou. Jate brouh mnusu rao si thou, Jisu Khristo no se brouh mnusu rao nangthouhmo ma. Are ye si thou, are ye se Jisu Khristo le purthimbi tongnang pho, bung no asuh jora khe bung sasaoh no, ang le hor sei, ang le tui sei, ang le rangma sei, ang le chámung sei. Are ye bung thepha samo le tma, chung brouh mnusu rao nangthouhmo khe Jisu Khristo no ongmo panda se. Are mi chung khakchang phlai ye tongma se, ro chung khathoinai rao le Jisu Khristo no yachaoh lanai rao so se ne, abo tui kthang no chung le mai nai rao se, abo phola ni ada no chung le mai nai rao se. Abo phola ni chámung no chung le mai nai rao, abo phola ni rangma jonom thangmo chung le mai nai rao se, chung le khaka phlai ye tongma se, khakchang phlai ye tongnai se. Ang le thoiphi pho uchih thangphi nai. Abo ma se chini thing asamo ktor the tong ne. Boro purthimbi yo ang asa tongmo thaoh le abo no. Ang khakchang phlai ye tongmo, ang asa tongmo ma le abo no. Ang le thoiphi nai. Arphuh Jisu Khristo ni khe le thoiphi pho uchih kthang khe bahcha ye, Jisu Khristo ni yaphaoh khuri yo thang ye tong nai. Jonom wo kthang khe tong nai. Himba ma se aini asamo ktor the le. Sadhu Pol pho abo no sa ou se de. Chini asama le tma phi, chung le thoiphi nai, chung le uchih thangphi nai. Are mi chung khathoi tongnai rao, chung khaka tongmai ya de. Chung Jisu Khristo no khathoinai rao, Jisu Khristo chung yachaoh lanai rao, chung khaka tongmai ya de ne. Khakchang tongma se, chung le jonom thangmo bthai no mainai rao panda. Phai chung khaka ye tong na, Kchusoyang Isor no chung baju na, Kchusoyang Isor no chung boi na, bini samo panda saohthai chung tanglai na. Bo no tini nrao bai khe ang samchung mi. Chung le nangthouhmo manoi, chini bo panda wo spiritual wo, akhe bahai mthoi yo nangthouhmo manoi Jisu Khristo no mai mi, chung le khakchang phlai ye chung le tong na. Khakchang tini nrao bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothemo bai chámung jora wo chung no mchimai nai bai akhe samung wo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha, jora le chih tui thino yaphaih ri ou.